Táirteach rístinge ag na fís an Ceardaíochta. Tásúil an gúise beag go más mbaile. Inniu tá go le pléad leis an Cluiche X agus óna. Tá go le diongar bhealach tifriúil ar sa bheith fápar, fáin nóin agus ba pís chracain. Leis I tunscud of seo dionga, tasú na hacann seo leanús waheb. Tasú tape, glue, susúr, cipinín a bhín le fáil le 8 go hundúil, srang, agus dúsas má písa go héga ó chrán. Chéad Maicin chip, cangul snaim leis a srang ar na géga a chéire áit. Zingó seo an canal cro a hastaíon leis an Cluiche X is ós a immert. Nú tá na snaimman lei canglaigh, tá sé chamáin písa gun tépa úsáid a chur nuas na snaimman lei le a chuineáil drá láidir. Céim ifir dó, tá sé náman na exan na dionga. Fá á chipping a bhín sa nuachtaróite, inis tá muid goil an glú a úsáid, bí cinnte an glú a chuir ar an á fís a chipping, inis brúan nuas cipping uáin ar I gceann eile, bí cinnte go mrútú nuas brá troma. Inis fá písa gun tape agus cur timpeall an á chipping an átu máileann san á chipping le chéile, chuinneó seo le chéile na cipping níos stearna. Tastú tí cín go na exan na bhain leis an Cluiche immert. Céim ifir trí, inis le na óna a dionga. Tá go leor pápar timpeall an tíang stóí na lainti seo. Is féidir gná pápar bán-úsáid nó pápar nuachta. Fá písa gon fápar agus den líróid as. Nu tá an líróid dinta, chuir mise an tape timpeall an líróid le chuineáil brá láidir. Tastú tí cín ach ab seo waheb leis an Cluiche immert. Inis tá sé bré leis an Cluiche immert. Se an náim atá leis an Cluiche seo ná X áil I lína díreach nó 3O áil I lína díreach. Maicin sib cóscóir a chríochna an Cluiche seo. Tásúil go mbaile sé bhain taine bheith seo. Slán go fóill.